Yan, oh. Biancy, mag-hi ka daw rito. Yan, yung mama ni Biancy, oh. Parang Amerikana. Parang Amerikano, di ba? Ops, tama na. Tama na. Tama na. Biancy. Kalinga Prab po, mga kaibigan. Kamukha ni Ate Edna. Kalinga Pa-Eds. Wow, grabe ha. Pa-Edo, mga kaibigan. Wow, grabe. Angkad ano? Biancy, oh. Pero na si Biancy.